Reka tugusuhuze twifurize ibihe byiza wowe dukurikira umunsi ku wundi ku rubuga rwa Rwanda Burundi Updates n'amakuru agezweho muri kano kanya. Turi tariki 27 z'ukwezi kwa 12 2025. Niba usanzwe udukurikira ari ukaba utarakora subscribe, ukora subscribe kugira ngo amakuru dutegura umunsi ku wundi ujye abona uri uwa mbere. Tudatinze rero reka tukugezeho inkuru twaguteguriye. Ni inkuru yihutirwa, ni inkuru yatunguye abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ariko cyane cyane ku bantu bazi mu mujyi wa Kigali. Habaye ibintu bisa nk'urugomo rukomeye cyane, aho rero umugabo yari afite igisa n'umuhoro ndetse gisa n'ibindi n'icyuma, yageragezaga kwirukansa abantu ashaka kukibakubita. Rero byaje kugaragara ko uyu mugabo yafite ikibazo cyo mu mutwe nk'uko polisi y'u Rwanda yamaze kubitangaza. Turaje tubagezeho iyi video muraza kwihera amaso. Polisi y'u Rwanda rero yatangaje ko umugabo wagaragaye amenagura ibirahuri by'imodoka mu mujyi wa Kigali yafashwe bagasanga afite ikibazo cyo mu mutwe, agahita ajyanwa muri Caraes Ndera. Amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga agaragaza umugabo yirukankana abantu asa n'ushaka kubakubita, ageze aho ajya gukubita mu birahuri by'imodoka ziparitse ibintu yari afite bisa nk'icyuma. Ubutumwa polisi y'u Rwanda yashyize kuri X cyangwa se kuri Twitter bugaragaza ko umugabo yagaragaye muri aya mashusho yafashwe. Iperereza ry'ibanze ryagaragaje ko afite uburwayi bwo mu mutwe, yajyanywe ku bitaro bya Caraes Ndera. Ubuyobozi bw'ibitaro bya Caraes Ndera bwatangaje ko mu mwaka wa 2024-2025 byakiriye abarwayi bagera ku 119,859, biyongereyeho 17.7% ugereranije n'umwaka wari wabanje. Ibitaro bigaragaza ko abakiriwe bafite indwara zo mu mutwe arizo psychiatric cases cyangwa se psychiatric, ni amaterime yo mu kiganga biragoye kuyasoma, ariko muratwihanganira. Rero bangana na 36,335, naho indwara z'imyakura zizwi nka neurological cases bari mu 53,524. Muri Nyakanga 2024 umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Caraes Ndera witwa Frere Nkubiri Charire yavuze ko abarwayi bakira bakomeje kwiyongera kandi ko barenze ubushobozi bw'ibitaro, ngo kuko barenze 116%. Yanagaragaje kandi ko abarwayi benshi ibi bitaro byakira biganjemo mu mujyi wa Kigali wari wihariye 45%, kandi ko abarwayi ibitaro byakira biyongereye cyane nyuma ya COVID-19. Ati ku rwego mpuzamahanga COVID-19 yazamuye uburwayi bwo mu mutwe ku kigero cya 30%, natwe hiyongereyeho mu kigero cya 30%. Ni mu minsi mutobare, ni munsi gato, ariko zariyongereye. Indwara z'agahinda gakabije zariyongereye, indwara zo kugira ubwoba zariyongereye, ndetse byaranakabije kugereranyije no mu bindi bihe byatambutse.